ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu he monū ʻo taimi ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, hono fakaongo mai he Tohi Tapu. Mau loto kole ʻOtua Māfimafi ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka. Lilingi mai mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke mau moʻui, ke lava hiko e ngaohaʻa mo e kovi kotoa pē ʻo homau loto. Ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻaofaki atu pē mei he fale ni. Tā maumau maʻu palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni. ʻA e lotu Tohi Tapu, ʻa e lotu fakahilihili kitautolu mei he Tohi Tapu, meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau fai ki ai. ʻA ia ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki heʻetau polokalama. Fakatauange ʻoku tau ʻinasi kotoa pē ngaahi lelei ʻo e ʻOtua, ʻa e Sāpate fakaʻosi ko eni ʻo e māhina hono 10 ʻo e taʻu ni. Tau fononga mai Tohi Ngāue, pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi Tohi Ngāue vahe 10, vahe 20, kātaki. ʻA ia ko e veesi 17 ki he 38, pea ko e ngaahi fakahinohino ko eni, ko e ngaahi fakahinohino ʻoku tō hono mamafa ki he moʻui ʻa e tangata ʻave kosipeli, pe ko e moʻui ʻa e faifekau, pe ko e moʻui ʻa e Kalisitiane. Kalisitiane ʻoku tau mamahiʻi hono malangaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pea ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā ʻoku tuʻu he konga ko eni. Fakaʻamu pē ke u hanga ʻo lau tahataha pē ngaahi poini, ʻoatu e ngaahi potu folofola, pea fai mei ai haʻatau tokoni. ʻA ia ko e ʻuluaki fakakaukau ko ē ʻoku maʻu mei he Ngāue vahe 20, pea ko e veesi 17 ki he 21 ʻoku pehē ni: Ko e anga tuʻu maʻu ʻo e faifekau ʻo e kosipeli, ke fakahā mo ako ʻaki he potu kotoa pē, pea ki he kakai kotoa pē, ʻa e fakatomala mo e tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e anga tuʻu maʻu ʻo e faifekau ʻo e kosipeli. Potu kotoa pē ʻoku ʻalu ai, kakai kotoa pē ʻoku nau fetaulaki, ʻoku ne ako ʻaki e fakatomala mo e tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku toʻo mai mei he veesi 17 ki he 21 ʻo Ngāue vahe 20, ʻa ia ʻoku pehē: Pea ne fekau mei Mileto ki ʻEfesō ke haʻu kiate ia e kau faifekau ʻo e siasi. Pea kuo nau hoko mai, pea pehē kiate kinautolu, Ko kimoutolu ē kuo mou lauʻilo ʻeku anga tuʻu maʻu ʻiate kimoutolu talu mei he ʻuluaki ʻaho ʻeku hoko ki ʻĒsia, ʻa ʻeku ngāue fakatamaioʻeiki ki he ʻEiki, ʻa ia naʻa ku fai mo e fakavaivai moʻoni mo e tangi loʻimata. Kae ʻumaʻā e ngaahi ʻahiʻahi naʻe hoko kiate au ʻi he puleakiʻi ʻa e kakai Siu, ʻoku mou ʻilo foki, naʻe ʻikai te u taetae ha meʻa, ka u fakahā pē mo ako ʻaki kiate kimoutolu ʻi he ʻao ʻo e kakai, pea ʻi he fale takitaha, ʻo talatala tonu ki he Siu mo e Kalisi fakatouʻosi, ʻa e fakatomala ʻo tafoki ki he ʻOtua mo e tui pīkitai ki hotau ʻEiki ko Sīsū. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e lau fakakaukau ʻoku tau fokotuʻu, ko e anga tuʻu maʻu ʻo e faifekau ʻo e kosipeli, ke ne fakahā mo ako ʻaki he potu kotoa pē, pea ki he kakai kotoa pē, ʻa e fakatomala mo e tui pīkitai. ʻOku fakamatala ʻa Paula, ʻo ne pehē, naʻe ʻiloʻi he, ko ʻene lea eni ki he kau faifekau ko ē ʻi ʻEfesō. ʻEfesō foki ko e kolo ia naʻe nofo lōtaha ʻene ngāue, naʻe taʻu ʻe tolu ʻene nofo ai. Pea ʻene folau eni ʻo ʻalu ki Selusalema, ʻikai ke nau toe fetaulaki, pea ko ʻene lea tuku eni kia nautolu, ʻene ʻomai kinautolu ki he kolo ko Mileto pea fai ai ʻene lea fakaʻosi ko eni kia kinautolu, ʻene fakamatala kia kinautolu, nau ʻiloʻi lelei pē ʻa e ʻulungaanga ʻo Paula. ʻEne ngāue fakatamaioʻeiki naʻe fai ki he ʻEiki, mahuʻinga ʻaupito ke mahino ko e ngāue ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko e ngāue ki ha tangata, ʻoku ʻikai ko e ngāue ki ha paʻanga, ʻoku ʻikai ko e ngāue ke maʻu hato langilangi, pe ke tuʻu hoto hingoa ke langa ha fuʻu fale, pe ko e ngaahi meʻa pehē, pe lava ha fuʻu misinale, mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e ngāue ʻoku fai ko e ngāue fakatamaioʻeiki ki he ʻEiki, pea naʻe fai mo e fakavaivai moʻoni, ko e talanoa ʻa Paula, mo e tangi loʻimata. ʻA ia, ko hono moʻoni ia, ʻoku tonu ke te mātuʻaki ongoʻi ʻaupito ha taʻetui e kakai ko eni ki he kosipeli. ʻE ʻikai ke nau moʻui ki heli. Meʻa pē ʻe iku ki ai, pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai, mātuʻaki tangi loʻimata mo e fakaʻamu moʻoni pē ʻe liliu e moʻui ʻa e kakai. ʻE ngata ai ʻoku fepaki ai mo e ngaahi ʻahiʻahi. Ke ne ngaahi ʻahiʻahi, talanoa ʻa Paula ki he ngaahi ʻahiʻahi naʻe hoko kiate ia ʻi hono puleakiʻi ʻa e kakai Siu. Lahi ʻaupito ʻetau fou mai ko eni, heʻetau talanoa ko eni he tohi Ngāue. He ngaahi meʻa ko eni naʻa tau toki sio pē ai he uike kuo ʻosi, veesi 1 ki he 16, puleakiʻi ʻa e kau Siu ko ē ʻi Kalisi, ʻene nofo māhina tolu ai, pea pau ke toe foki ʻo fai ʻa e fakalotolahi ki he siʻi kau ako ko ē ne nau mo e kakai lotu. Ka naʻe ʻikai ke ne tuku ha meʻa, ʻikai te ne taetae ha meʻa, ka ne fakahā mo ako ʻaki he ʻao e kakai kotoa pē he fale takitaha. Talatala tonu ki he Siu mo e Kalisi fakatouʻosi, ʻa e pau ke nau mātuʻaki fakatomala, tafoki ki he ʻOtua, mo e tui pīkitai ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e tefitoʻi ngāue ia ʻa e faifekau. Meʻapango hangē ko ʻetau talanoa, ʻaho ni ʻoku femoʻuekina ko e faifekau ia he tānaki paʻanga, femoʻuekina ko e fakaʻosiʻosi ʻene taʻu. Fakakaukau maʻu pē faifekau ia ko ʻene tefitoʻi ngāue ko e ʻai ke lava e misinale, lava e ʻinasi, mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e ngaahi meʻa lelei pē ia, ka ko e ʻuhinga kuo hoko ia ko e tefitoʻi ngāue ia ʻa e faifekau, ʻa e ʻai misinale. Pea ʻi heʻene pehē leva ʻoku mole e fakamamafa ē ko eni, pehē ʻe Paula ko e tefitoʻi ngāue ia ʻa e tangata faifekau ʻoku ʻalu mo e kosipeli, ko e tefitoʻi ngāue ke akoʻi e kakai ke nau fakatomala, fakapapau nau tafoki ki he ʻOtua. He ʻoku lava lelei pē ke fai e misinale, lava lelei pē ke fai mo e malanga, lava lelei pē ke fai ngaahi ngāue ʻi he siasi, ʻoku teʻeki ke fakatomala e moʻui, teʻeki ke tafoki ki he ʻOtua, teʻeki ke liliu ia ke fanauʻi foʻou, ke huʻihuʻi e tangata motuʻa, kae ʻai e tangata foʻou ko ē ʻoku maʻu ko e meʻa ʻi he tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻapango foki he ʻaho ni, hangē ko e meʻa ʻoku tau faʻa lau ki ai, ko e ngaahi siasi ko eni tali e fakasōtoma, ʻalu ē ke nau liʻaki ʻe nautolu ia ʻa e malangaʻi ʻo e fakatomala. Ko hono ʻuhinga foki ko e fakakaukau ia, pehē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha angahala he taimi ni. Pau, ʻa ia ko e meʻa ko ē naʻa tau sio ko ē ki ai, ko e palopalema e fakahū mei he fakasōtoma, pehē foki e kakai tokolahi ia ko e foʻi angahala pē taha kae. ʻOku haʻu e fakasōtoma mo hono kaungā angahala. Ko e angahala ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku pehē ʻoku hū tahataha mai pē. Ko e angahala ia ko e fuʻu manu fekai. ʻOku hū fakataha mai pē mo e ʻū meʻa ko e feʻauaki, haʻu ai mo e faʻa konā, haʻu ai mo e fesiosiofaki, haʻu ai mo e fakamālohi. He ko hono moʻoni ia ko e kakai ʻoku nau ilifia ʻaupito he mavahe ko e ʻuhi ke nau ʻalu mei he siasi he fehiʻanekina, he fai ʻe he kau faifekau e ngaahi meʻa ke fakatangaʻi ʻaki kinautolu. Meʻapango, meʻapango ko e ʻuhi ko e sio ko e tefitoʻi meʻa ni ʻoku hoko pē ia. Ngaahi siasi ko eni ʻoku hoko ʻi muli ni, ngaahi siasi fakametotisi ko eni ʻoku nau nofo ai e kau Tonga, kau faifekau Tonga he fakasōtoma. Nau fakamālohiʻi e siʻi kakai ke nau nofo atu, ʻo e ngaahi meʻa ʻoku nau taʻofi ʻaki kinautolu. ʻA ia, ko e palopalema ē, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakatomala ʻe malanga. ʻA ia ko e foki meʻa ʻoku tau ʻuhinga ko ē ki ai, ko e Sīsū kehe ia ʻoku nau lotu ki ai. ʻOku ʻikai ko e Sīsū ʻo e Tohi Tapu, ʻa ia ko e Sīsū ʻaitoli ia ʻoku nau lotu ki ai. He ʻoku ʻikai ke malangaʻi ʻe Sīsū ia ko e fakatomala ki he kakai, ʻoku ʻikai ke sio ʻa Sīsū ia ko e ʻoku toe ʻi ai ha angahala ʻa e kakai, ʻa e angahala ko ē naʻe pekia ki ai ʻa Sīsū, tau tui ki he Tohi Tapu. ʻA ia ko e meʻapango, ko e ʻaho ni ia, kuo afe e kau faifekau ia mei he tefitoʻi meʻa ko ē naʻe tonu ke nau nofo ai, ko hono malangaʻi e fakatomala, ke tafoki e kakai ki he ʻOtua. ʻA ia, ko hono ʻai ko ē ʻe taha ko hono fuli ʻe taha, ko ʻetau tefitoʻi ngāue, ko hono fakahinohino e kakai ki hēvani. Pea tau hanga ʻo talaange kia nautolu, ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi, tafoki ki ai, tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke maʻu e moʻui taʻengata, he falala ki hono huafa. Ko e tefitoʻi meʻa ia. Ko e meʻa ko ē, meʻa ko eni toki meʻa tānaki mai pē ia, ʻa e tānaki paʻanga mo e fua kavenga mo e ngaahi meʻa ko ē pea ka lava, pea ʻikai, pea ʻikai ke lava, sai pē ia, ke tukunoaʻi pē ngaahi meʻa ia, ko e meʻa tefito eni. Ko e tefitoʻi meʻa eni ko e taimi ʻoku tau tuʻu ai he ʻao ʻo e ʻOtua. Lau ʻe Paula ko hono kalauni mo hono fiefiaʻanga ʻa e siʻi kakai ko ē naʻe tafoki ki he kosipeli, ko e meʻa ʻene ngāue, ko e tefitoʻi ngāue, ko ʻetau tefitoʻi ngāue, ko hono talatala tonu ki he kakai kotoa pē fakatouʻosi, Siu, Kalisi, kakai kotoa pē, ʻa e fakatomala, tafoki atu. ʻA ia, ko e ʻaho ni, ʻoku faingamālie pē kimoutolu mou meʻa mai, kapau ko e fanongo mai ʻi he polokalama ko eni, mahuʻinga ke tafoki, tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ke hanga mo e, pea ke ʻilo ko e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ʻoku maʻu, ko e meʻa heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke ke ʻilo. Ko e tefitoʻi taumuʻa pē polokalama ko eni ko e fakaʻamu e talatala tonu e kosipeli. Koeʻuhi ke tau fakatomala, tafoki, ʻoua te tau fakakaukau pē, ʻoku ou ʻalu pē ki he lotu, ʻoku ou malanga pē au. Fakapapauʻi hoʻo moʻui kuo fanauʻi foʻou, fakafoʻou, ke tafoki mei he ngaahi meʻa motuʻa. Ko e ngaahi ʻulungaanga motuʻa ʻa e kau Tonga ko e fakavahavahaʻa. Ko e meʻa ʻoku ʻasi ko eni ʻa e misinale mo e meʻa. Fakavahavahaʻa, fesiosiofaki, ʻoku ʻikai pē ke fetāufehiʻaʻaki. Mo e feʻauʻauhi. Fakakaukau e kakai ia ko e ʻai ke ne lahi ʻene lī, pea ʻoku haʻu e kau faifekau ia ʻai ʻo ui e lī, ʻA ia ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku ʻalu pē taimi ko ē ke tau toe fai e meʻa ko ia. ʻA ia hono ui e lī, tau lī misinale, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku sai ngaahi meʻa ʻa e tānaki fakalūkufua pē ngaahi kalasi, ʻa e tānaki toki tala pē ʻa e fakakātoa ʻi falelotu ko ē, ke tau toe fanongo, hū mai laumālie fakavahavahaʻa mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e tefitoʻi ngāue faifekau, ko e malangaʻi talatala tonu ki he kakai kotoa pē, ʻa e fakatomala, mou tafoki ki he ʻOtua. Mo meʻa ko e tefitoʻi ʻuhinga pē fakatomala, he tau tōnounou kotoa pē, lau ko ē ʻa Paula ko ē ʻia Loma vahe 3 veesi 23. Tau tōnounou kotoa pē. Kau faifekau mo e palesiteni, mo hai fua e kakai maʻu lakanga mahuʻinga siasi. Aʻu ki he tuʻi mo e kuini, tau tōnounou kotoa pē. Fiemaʻu ke tau fakatomala, tafoki ki he ʻOtua. Tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻuhi ko ʻene pekia, ko ʻene ʻave hotau malaʻia, naʻa ne toʻo e fuʻu tohi moʻua ʻetau ngaahi angahala, tuki faʻo ki he kolosi. Ko e meʻa ē te tau hao ai mei he malaʻia, te tau hao ai mei heli, te tau iku ai ki he moʻui taʻengata ki hēvani mo e moʻui taʻengata. Vahe hono ua, ʻoku ʻi he veesi 22 ki he 27 pea ʻoku pehē ni: ʻOku fiefia pē faifekau ʻi he kosipeli ʻi hono ngaahi mamahi, ke pehē ke lava ʻene talatala tonu e kosipeli ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Fiefia pē ko e ngāue ko eni kosipeli, tuʻu maʻu e folofola, malangaʻi e folofola. Ko e ngāue kuo pau ke fakamamahiʻi, fakatangaʻi, lauʻikoviʻi. ʻOua te tau fakakaukau tautolu te tau haʻu ʻo fai e ngāue ko eni kosipeli, pea tau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, tau lea ai ke fakatafoki e kakai mei he ngaahi meʻa ko eni ʻoku nau nofo ai. Pea pehē ʻe lauʻileleiʻi tautolu, ka ko e kau palōfita loi pē ʻoku lauʻileleiʻi kinautolu. Ko e tangata ko ē kosipeli, ʻamanaki ko ē ʻe ke moʻua mamahi ʻi hono talatala tonu e kosipeli e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko e sio fanongo e lau eni ʻa Paula, ko eni konga eni ʻo ʻene lea ko ē ki he kau faifekau ko ē ʻi ʻEfesō ʻi Mileto, naʻa ne pehē, veesi 22 ki he 27: Pea vakai, ko ʻeku ʻalu eni ki Selusalema kuo noʻotekina au ʻe hoku laumālie. Pea ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ko e hā ha meʻa ʻe fepaki ai mo au, ngata pē ʻi he tala fakapatonu mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kolo takitaha, ʻo pehē tokua, ʻoku nofo ʻaki tali kiate au ha ʻūhaʻi mo ha koto fakamamahi. Ka talaʻehai ʻoku ou lau ʻeku moʻuí ko e meʻa mahuʻinga pea tatau kiate au mo e lava ʻeku fakapuepue mo e lakanga naʻa ku maʻu mei he ʻEiki ko Sīsū ke talatala tonu e kosipeli ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko eni, ʻoku ou ʻilo ni, ʻe ʻikai hamou taha ʻe toe vakai ki hoku matá ni, ʻa kimoutolu kuo u ʻalu holo ai ʻo malanga ʻaki ʻa e puleʻangá. Ko ia, ʻoku ou fakapapau atu he ʻaho ko eni, ʻoku ou ʻataʻatā mei homou toto. He naʻe ʻikai te u taetae ʻa e finangalo ʻo e ʻOtuá, ka naʻa ku fakahā atu hono koto. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, fiefia pē faifekau ʻi he kosipeli ʻi hono ngaahi mamahi, pea ʻoku ʻamanaki faifekau ʻi he kosipeli ʻe fakamamahiʻi ia, pea ʻoku ne fai fiefia pē ʻe ia ʻene fou he ngaahi mamahi ko ia. Kehe pē ke lava ko ʻene ngāue ʻana ko e talatala tonu, sai pē lauʻikoviʻi. Mo ʻene ko e fakakaukau maʻu pē au pehē, ʻio, ʻoku ou fiefia au ʻEiki, ʻo lauʻikoviʻi pea tuku ke lauʻikoviʻi au ke mahino ko e kovi au. Naʻa ku maʻu pē fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ko e loto toʻa ʻoku ou tuʻu mo ia, koeʻuhi ko ʻeku māʻoniʻoni ʻoku ʻikai ʻiate au, ko hoku māʻoniʻoniʻanga ko ē Sīsū, ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui ʻoku ou sio kiate koe. Pea u pehē ko ʻeku māʻoniʻoni ko e ka kumi au ʻo ʻilo, ʻe ʻilo pē au ko ʻeku māʻoniʻoniʻanga pē. ʻA e ʻAfiona, tuku ke u ongoongo kovi au, kae ongoongo lelei pē muʻa huafa ia ʻo e ʻOtua. ʻE pehē leva ʻa Paula, pehē Paula ko ʻene ʻalu ko eni ki Selusalema, noʻotekina hono laumālie. Pea ke ne ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fepaki ʻi Selusalema mo ia, ko e meʻa pē naʻa ne ʻilo, ʻosi tala fakapatonu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kolo kotoa pē ʻoku fou mai ai ʻo pehē, ʻoku nofo ʻaki tali mai kiate ia mei Selusalema ha ʻūhaʻi mo ha koto fakamamahi. Meʻapango ko e kolo ko ē naʻe tonu ko ē ke nau ʻiloʻi e ngāue ʻa e ʻaposetolo, ka mou sio ki he meʻa, moʻoni pē fakalao ʻa Sīsū, ko hoto kolo pē ʻe ʻikai ke nau tali kita. Ko e kolo naʻe fai e ngāue fakamamahi mo e fakatanga lotu ʻa Paula, naʻe tonu ke nau mahino ange nautolu. Ko e tangata ena naʻa ne fakatanga e kosipeli, fakaofo ʻene liliu. Ka naʻa nau feinga nautolu ke tāmateʻi. ʻE nofo mai ha ʻūhaʻi mo ha koto fakamamahi. Pehē leva ʻe Paula, talaʻehai ʻoku ou lau ʻeku moʻuí ko e meʻa mahuʻinga. Sio. ʻA ia ko e fakakaukau ia ko e moʻui ʻa e Kalisitiane, ko ʻete ʻalu kita ʻo fai e ngāue ko eni, te ʻosi mate kita ia. Ko hono ʻuhinga pē ko ē ʻa Sīsū, toʻo fua ho kolosi pea ke liʻaki hoʻo moʻui, pea ke fakafisingaʻi hoʻo moʻui. He ʻoku te ʻosi mate kita ia. ʻA ia ko ʻete ʻalu kita ko e taha tokita, ko e tokita kuo pau ke lauʻikoviʻi ia mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku te tuku ʻe kita e meʻa ko ē. He ʻoku ʻikai ke te kei moʻui kita maʻata pē, ʻoku te moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻe pekia, naʻe ʻofa ke te moʻui, pekia koeʻuhi ke ʻave ʻete ngaahi angahala. Mou sio ki he meʻa ko ē. ʻA ia ko e lakanga ʻoku ne maʻu pē ʻe Paula, ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia meʻa, tatau kiate au mo e lava ʻeku fakapuepue. ʻA ia ko e fakapuepue foki ko e lele, ko e lova, ko e fakapuepue. Ko e hangē ʻetau lele, ko e lele mita 100, ka ko e lele malafoni. Tau lele ke aʻu ki he tepi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou lau, ko ʻete aʻu ki he tepi. Ko e kamata, e kakai kuo nau kamata lele, pea nau afe pē kinautolu he ngaahi afenga. Mo ʻene lahi e himi ʻa Molitoni, lahi e ngaahi afenga ia. Tau sio ki he Tohi Tapu, ʻe afe ʻa Tīmasi ia ko e ʻofa ki māmani, afe ʻa Siutasi, ʻofa e paʻanga. Lahi e ngaahi afenga, afe ʻa Pita ia ko e ilifia he tangata. Lahi e ngaahi afenga ia. Afe ʻa e kakai fakapuepue, ko ʻene ʻoku pehē ʻe Paula, ko e kehe pē ke lava, ko fakaʻamu ke lava ʻeku fakapuepue. Ko e lakanga ko eni ʻoku ou maʻu, maʻu mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke talatala tonu kosipeli ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. So ko e ongoongolelei, ko e ongoongolelei ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e kelesi, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. So ko e meʻa ʻoku ou malangaʻi he ʻoku ʻikai ke tau ngāue ʻo tau fakamoʻui. ʻIlo pē te ke ʻalu ʻo ʻave hoʻo misinale, fakafetaʻi, ʻalu fiefia. Pea ʻalu ʻo ʻave hoʻo misinale ki he faifekau pe ko hoʻomou kalasi misinale, fai fiefia. Kae ʻoua te ke fakakaukau ko hoʻo ngāue ia hoʻo aʻusia e moʻui taʻengata. Mole ke mo, ko e moʻui taʻengata ia ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ko e kosipeli ko eni ʻoku malangaʻi atu ko e kelesi, ko e meʻaʻofa. Ko e moʻui taʻengata ko e meʻaʻofa, foaki mai kiate kitautolu heʻetau tui ki he ʻEiki, ko e tui, ko e nima ia ʻoku ala atu ʻo tali e meʻaʻofa e kelesi ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau tui. ʻOku ʻikai ko ʻetau tui ʻoku tau moʻui ai, ko ʻetau tui ʻoku ala atu ʻo puke mai. He ko e tui ko e meʻaʻofa pē mo ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻai hotau loto ke tau tali ʻaki ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ne foaki mai ke tau moʻui. Pea talamai ʻe Paula, ko eni ʻoku ou ʻilo ni, ʻe ʻikai ke toe sio ha taha ʻiate kimoutolu ki hoku mata. Kimoutolu naʻa ku ʻalu holo ai ʻo malanga ki he puleʻanga, ka ʻoku ou fakapapau atu he ʻaho ni, ko e ʻataʻatā mei homou toto. Mo e meʻa ko e fatongia foki e tangata, e tama leʻo. ʻA ia ʻoku ou talanoa ki ai ʻIsikeli vahe 3, ʻIsikeli vahe 33. Pehē ʻe he ʻOtua, tuʻu e tama leʻo ʻo sio ki he haʻu ʻa e fili, lea fakatokanga e angahala. Kapau leva ʻe tafoki e angahala, hao e angahala, hao e tama leʻo. Kapau ʻe haʻu e fili ia, haʻu e tuʻutāmaki ia, pea sio ki ai e tama leʻo, pea ʻikai ke ne fakatokangaʻi e angahala. Kae haʻu e tuʻutāmaki ʻo maʻu e angahala, tō ia ki heli, ʻe ʻeke toto e angahala kiate kimautolu ko eni kau tama leʻo. ʻE tonu ke mau tuʻu ʻo lea moʻoni ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Lea, ʻoku ou fakaʻamu ke u uki kimoutolu kau faifekau, mo kimoutolu ko eni ʻoku mou lea holo he ʻinitaneti, mo e Facebook, mo e hā fua, mou lele ai e ngaahi meʻa. Mou lea ʻaki kotoa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e fakamaau tuʻunuku mai. Tala ki he kakai ke nau ʻilo, ka ʻikai te nau tafoki ki ai, ʻe tūtūʻi e efu e puleʻanga ʻo e ʻOtua kiate kinautolu. Neongo e ʻaukai mo e hā fua e ʻū meʻa ʻoku fai, fiemaʻu ke fakatomala, fiemaʻu ke liliu e moʻui, fiemaʻu ke fakavaivaiʻi e moʻui ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai hū ha taha ki langi ko e ʻaukai, hā fua e ngaahi ʻaukai mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai. Talatala tonu. Fakatomala, tafoki ki he ʻOtua, huʻihuʻi e tangata motuʻa, ʻai e tangata foʻou, fakafoʻou, pea fakavaivai ʻetau moʻui ki he folofola kotoa pē, ʻoua te tau filifili pē e ngaahi folofola ke tau tui ki ai, ka tau fakavaivai ki he folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu, pea lau e Tohi Tapu ke ʻilo. Te ke nofo holo koe, fakaongo holo e fanga kiʻi ako Tohi Tapu mo e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku mau ʻoatu, he ʻoku fakangatangata pē e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku mau ʻoatu. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne akoʻi kitautolu ʻene folofola ʻaho mo e pō ke tau tui ki ai. Sio, tama ko e ʻuhinga ʻa Paula, ʻoku ou fakapapau atu. ʻA ia ko ʻeku ngāue ko eni ʻoku fai ko e meʻa ʻoku ou lea ki he fakasōtoma mo kinautolu kau faifekau Metotisi ke nau fakatomala, tafoki. ʻOua te nau hanga ʻo mimio e folofola ʻo pehē tokua ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ʻi ai ha fakatomala he ʻaho ni. He ʻoku nau taʻetui nautolu, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Te ke fanongo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne toe malangaʻi mai e fakamaau ʻa e ʻOtua he ngaahi siasi fakametotisi. ʻOku ʻikai ke nau kei tui kau faifekau ia ki he fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu. Ka ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne talamai kiate kitautolu. Talaki, tuʻunuku mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke taetae e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fakangatangata pē, pe tau filifili pē ko e meʻa ʻoku fai he siasi he ʻaho ni mo e kau faifekau. Filifili pē ngaahi folofola ʻoku ongo lelei. Ngaahi folofola ʻoku kau ki he fakasōtoma, mo e ngaahi folofola ʻoku kau ki he malanga kakai fefine, mo e hā fua e ngaahi meʻa mo e ʻai ʻufiʻufi e ʻulu mo e kakai fefine mo e ngaahi meʻa ko ē ke nau lea nautolu ki ai. Sio. Pehē ʻe Paula, naʻe ʻikai ke u taetae e finangalo, naʻa ku fakahā hono kotoa. Ngāue faifekau. Ko hono ʻuhinga ʻoku pau ke fakatangaʻi ai kitautolu, kitautolu ʻoku tau tuʻu ʻo lea ʻaki e talatala tonu e kosipeli e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻe fakatangaʻi, ʻe lauʻikovi, ʻe fakamamahiʻi. ʻE ngata pē ngaahi meʻa ʻoku fai mei tuʻa, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi mamahi ʻoku ʻomi, ngaahi mahaki fakamate, mo e ngaahi meʻa pē ʻetau moʻui. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kiate kitautolu ʻene kau mo kitautolu. Ko ʻetau kaungāʻea mo Kalaisi. Sio, fakamoʻoni loto e Laumālie kiate kitautolu. Tau kaungāʻea mo Kalaisi, ko ia tau kaungā mamahi mo ia, pea ʻe kaungā fakalāngilangiʻi kitautolu, mo kaungā hao kitautolu. Ko e lau ia ʻa Paula. Ko e fekau ʻo e kosipeli, ʻoku fiefia pē hono ngaahi mamahi. Ke pē ke lava ʻene talatala tonu koeʻuhi ke ʻataʻatā mei he toto ʻo e kakai, ke ʻoua ʻe ʻeke mai kiate, ʻeke kiate kitautolu kau faifekau e toto ʻo e kakai. ʻOku ʻikai ke mou tala kiate kinautolu ke nau fakatomala, ke nau tafoki. Ko e sio he ʻaho ni, ko e kau faifekau tokolahi ʻo pehē, ʻō, ke fai fakamaau koe. Talamai ʻe Sīsū ke tuku e fai fakamaau. ʻOku ʻikai ke talamai ʻe Sīsū ke tuku e fai fakamaau. Talamai ʻe Sīsū, ko e fai fakamaau pau ke pehē ni, pau ke ke ʻuluaki toʻo ʻe koe e fuʻu lalango mei ho mata, sio lelei, pea ke tala ki ho tokoua, toʻo e malamalaʻi ʻakau ko ena meiate koe. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, te tau fai maʻu pē he anga fakatōkilalo, he ʻoku ou ʻilo ʻe au mo au, ko e angahala pē mo au ʻoku ou maʻu moʻui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mole mamaʻo ko haʻaku ʻo lea kiate kimoutolu pē ʻoku ou māʻoniʻoni. Ko ʻeku māʻoniʻoni ʻia Kalaisi. Pea ʻoku ou fakaʻamu mo au ke ke maʻu mo koe e māʻoniʻoni ko ia. Ke ka tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea hoko e māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi ko hoʻo māʻoniʻoni ia. He ko e meʻa ʻoku fai kiate kitautolu, ʻoku lau ʻetau tui maʻa ʻetau māʻoniʻoni, maʻa ʻetau māʻoniʻoni. He ko e meʻa ʻoku hoko, tānaki ʻa Paula ʻi Loma vahe 4, Filipai vahe 3, 2 Kolinitō vahe 5. Ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, heʻetau tui ko e kosipeli ʻa e kelesi, ʻoku ʻikai ke taetae. Tau lea ko ē ke fakahaofi e kakai mei heli, pea mo fakahaofi kitautolu mei he ʻeke kiate kitautolu e toto ʻo e kakai. Ko hono tolu, ʻoku naʻinaʻi ʻe he faifekau ʻo e kosipeli hono kaungā faifekau ke nau leʻohi e siasi ʻo e ʻOtua mei he ngaahi akonaki kehe kotoa pē. Fanongo kau lau atu veesi 28 ki he 31. Ko ia, mou lamasi kimoutolu mo e fanga sipi kotoa pē, ʻa ia kuo fakanofo kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi honau lotolotonga ko honau kau leʻo. Koeʻuhi ke mou tauhi e siasi ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne fakatau ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona, he ʻoku ou ʻilo ka hili ʻeku hoko ʻosi, ʻe hū atu ha fanga ulofi anga mālohi, ʻa ia ʻe ʻikai te nau mamae ki he fanga sipi, ʻio, naʻa mo kimoutolu ʻe tupu mei ai ha kau tangata ʻoku lea ʻaki e ngaahi meʻa ʻoku ʻalu kehe, ke tohoaki ʻaki ʻa e kau ako ke muimui kiate kinautolu. Ko ia, mou leʻo ʻo mou manatu, ko e taʻu ʻe tolu, pō mo e ʻaho, naʻe ʻikai tuku ʻeku naʻinaʻi kimoutolu tāutaha ʻo fai mo e tangi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he lau ʻa Paula, naʻinaʻi eni ʻe Paula hono kaungā faifekau ke nau leʻohi e siasi ʻo e ʻOtua. Talamai ko e siasi ʻo e ʻOtua naʻa ne fakatau ʻaki hono taʻataʻa. Sio, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga siʻi kakai ko eni ʻoku tau tauhi, tau ō pē ko e tala tuʻutuʻuni, ko e ʻai misinale, ko e ʻai langa fale mo e hā fua. Ko e fuʻu kakai naʻe fakatau ʻaki ʻe he ʻEiki hono taʻataʻa, ʻoku fiemaʻu ia ke tau leʻohi kinautolu. Kāinga, ʻoku ʻikai ke mate e siasi ia koeʻuhi ko ha fakatanga lotu ʻoku fai mei tuʻa he puleʻanga pe ko ha kakai. Mole ke mamaʻo. ʻOku tupu e siasi, siasi tupu lahi taha ʻi māmani he ʻaho ni ko e siasi ko ē ʻi Siaina, he ʻoku fakatangaʻi kinautolu ʻe he puleʻanga. Taʻofi kinautolu. ʻOku tupu e siasi he ngaahi fakatanga mei tuʻa. Ko e meʻa ʻoku ne tāmateʻi e siasi, ko e akonaki hala, ko e faiako loi. ʻA eni ko e fanga ulofi anga mālohi ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ko ē ʻoku nau hū mai kinautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hū mai he ʻaho ni ki he siasi, fanga ulofi anga mālohi mo e ngaahi akonaki hala ko eni, mo e afe ki ai fakasōtoma, mo fakakaukau ki he ngaahi siasi Metotisi kotoa pē ʻo māmani. Tautefito e ngaahi siasi ko ē ʻa e kau Tonga. Konga lahi ʻoku nau afe ki he akonaki ʻa e fanga ulofi anga mālohi ko ē ʻoku nau manavahē he toetuʻu mai e folofola he ʻaho ni. He ʻoku haʻu e fanga ulofi anga mālohi ko eni ʻo mimio pea fakailifiaʻi kinautolu pea tataki kinautolu. ʻOku ʻikai ke nau mamae nautolu ki he fanga sipi. ʻOku ʻikai ke nau loto, ʻoku ʻikai ke nau fakaʻamu nautolu ke fakahaofi e fanga sipi, nau loto nautolu ke nau maʻu e ngaahi lelei kotoa pē ʻo māmani, ʻa e paʻanga mo e hā fua, e ngaahi fanga kiʻi monūʻia ʻoku ʻoange ʻe he siasi ʻi honau lakanga faifekau, nau fakaʻamu nautolu ke nau maʻu kātoa e meʻa ko ē ʻi māmani. Tuku ange pē fanga sipi ia ke nau ʻalu ki heli, ʻoku ʻikai ke nau tokanga nautolu ki ai, ko e meʻa pē ʻoku nau tokanga kinautolu ki ai. Sio, ʻoku talamai ʻe ai mo e kau tangata ʻe tupu te nau lea ʻaki e meʻa ʻoku ʻalu kehe, tohoaki ʻaki e kau ako ke muimui kiate kinautolu. Ko ia mou leʻo ʻo mou manatu, he Paula, taʻu ʻe tolu, pō mo e ʻaho, naʻe ʻikai tuku ʻeku naʻinaʻi tāutaha ʻo fai mo e tangi. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ʻe Paula ko ē ʻi he ngaahi siasi, ko e ngaahi meʻa te tau ala leʻohi ʻaki ʻa e fanga sipi ʻa e ʻOtua. Pehē ʻe Paula ʻia Taitusi, ko e taha ia e ngaahi ʻulungaanga ʻoku totonu ke maʻu ʻe he faifekau. Totonu ke maʻu ʻe he faifekau ʻene ʻilo ki he ngaahi tokāteline haohaoa, ke ne lava poupou ʻaki e siasi pea ne lava ʻo tali ki he kakai ʻoku fakaʻikai ki he ngaahi tokāteline. Ko e ʻū kakai ʻoku nau pehē, ʻō, neongo te ke faʻa lea koe ki he fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. Pau ke tau lea ki ai ke tau fakaʻilo ki he kakai ko e ʻotua kehe ena ʻoku mou lotu ki ai he fakasōtoma. Ko e Sīsū kehe ia ʻoku mou lotu ki ai he fakasōtoma, he kehekehe ʻaupito, ʻoku totonu ke mou fakahā ko e lotu kehe ia ʻoku mou fai. Mou liʻaki moutolu ʻa e lotu ko eni, ʻa ia naʻe fai, naʻe hāʻele mai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e fakaʻosi leva, ʻa ia ko e meʻa hono fā, ʻoku akonaki ʻe he ngāue ʻa e faifekau ʻo e kosipeli ke mahuʻinga, ke fakaongosia, ke tokoni ʻa e vaivai ke maʻu tofiʻa ʻi he langi. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga he ngāue ʻa e faifekau ʻo e kosipeli, ʻoku mahuʻinga ke fakaongosia, tokoni e vaivai ke ne maʻu tofiʻa ʻi he langi. ʻA ia ko e veesi 32 ki he 38, kau lau atu. Pea ko eni ʻoku ou tuku kimoutolu ki he ʻOtua mo e folofola ʻo ʻene kelesi, kiate ia te ne mafai ke lava homou langa hake, pea ke ʻatu ʻa e tofiʻa ʻi he lotolotonga ʻo e kakai kotoa pē ʻoku fakahaohaoa. Naʻe ʻikai te u mānumanu ki ha konga siliva ʻa ha taha, pe ha koula, pe ha kofu, ʻio, ʻoku mou ʻilo kimoutolu naʻe ngāue ʻa e ongo nima ni ki he tauhi ʻoʻoku mo e kakai naʻe ʻiate au. ʻI he meʻa kotoa pē naʻe enginaki heʻeku ngāue kiate kimoutolu, ʻoku totonu ke fakaongosia pehē, koeʻuhi ke tokoni ʻa e vaivai, pea ke fakamanatu foki ki he folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ʻa siʻene meʻa mai, ʻOku te monūʻia lahi ʻi he fai ha foaki atu, ʻi heʻete maʻu ha foaki mai. Pea ʻi heʻene lea pehē naʻa ne tūʻulutui mo kinautolu kotoa ʻo hū. Pea nau fuʻu tangi kotoa pē ʻo nau tāupe he uʻa ʻo Paula ʻo nau toutou ʻuma lolomi kiate ia. Pea lahi taha ʻenau mamahi koeʻuhi ko e lea kuo ne toki fai, tokua he ʻikai te nau toe siofia siʻi fofonga ʻoʻona. Pea nau muimui ia ki vaka. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku hanga ʻe Paula ʻo tuku ʻa e kāingalotu ki he ʻOtua mo e folofola ʻene kelesi, ʻa ia ʻoku ne mafai ke lava hono langa hake siʻi kakai ko eni, pea ke ʻatu e tofiʻa ʻi he lotolotonga e kakai kotoa pē. ʻA ia ko e fakaʻamu ʻa Paula ki he kakai ko eni naʻa ne hanga ʻo akonaki. ʻIkai ngata pē kau faifekau, ka ko e siasi ko ē ʻi ʻEfesō, mo e ngaahi siasi kotoa pē, ke tuku kinautolu ki he folofola ʻo e kelesi, ke langa hake ʻe he ʻOtua, ko e langa hake ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻe heʻene folofola. Pea ko e meʻa ʻoku uki ai kimoutolu ke lau e folofola ʻa kotoa pē, pea ke ʻatu e tofiʻa. Sio ko e meʻa mahuʻinga ē. Kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ko hoʻo fononga ki hēvani, siasi ko ena ʻoku ke ʻi ai, mole ho ivi, mole ho taimi ai. ʻOku totonu ke ke ʻilo ko hoʻo fononga ki hēvani, ko e mahino leva ʻoku ʻikai ke fai ʻe he kau faifekau ʻenau ngāue. Kau tala atu kia koe, ko e te tau lava ki he langi ʻi he hā? ʻI he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻOku fō ai hotau kofu, fakahinohino, talamai ʻe he kau ikuna, naʻa nau lava pē ki he Lami ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Ko e meʻa ia ʻoku fai ai ko hono ngaohi ʻetau moʻui ko e kau angatonu he ʻaho kotoa pē. Ngaohi kitautolu ʻe he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau maʻu tofiʻa. Ko e tofiʻa kuo fakahaohaoa ʻe he ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku totonu ke tau moʻui, ke tau moʻui ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ke maʻu e langi ia koeʻuhi ko ʻetau ngāue, lakanga, naʻa mo e lakanga faifekau, pe ko e palesiteni, pe ko e hā e lakanga māʻolunga, ʻi he ngaahi lakanga māʻolunga siasi. Mole ke maʻu. Sai pē ngaahi lakanga ia. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu ai e moʻui taʻengata, ʻoku fiemaʻu e moʻui taʻengata ke fō, fakahinehina ʻetau moʻui ʻe he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pehē leva ʻe Paula, sio ki he anga ʻeku ngāue kiate kimoutolu, naʻe ʻikai ke u mānumanu ki ha konga siliva, pe ha koula, pe ha kofu. Mou ʻilo ʻe moutolu naʻa ku ngāue pē au ke fai haku tauhi. ʻA ia naʻe ngāue pē ʻa Paula ke fai siʻono tauhi. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito kāinga, sio ki he ʻaho ni, ʻo fakatokanga kitautolu kau faifekau ʻe mānumanu, ʻe tau ʻalu ki muli, mo fai holo ʻo ō holo ko e ʻai kiʻi palupalu, mo e hā fua, tau fakapaʻanga ʻetau fakakaukau ʻetau taimi kotoa pē. Sio ko e pehē ʻe Paula naʻe ʻikai ke fai ʻa e meʻa ko ia. Meʻa kotoa pē naʻa ne enginaki kinautolu, heʻene ngaahi ngāue naʻe fai, ke fakaongosia pehē, ke tuku ʻenau moʻui koeʻuhi ke tokoni ʻaki e kau ʻa e vaivai. Ko e totonu ke tau sio maʻu pē ki he kakai siasi ko e vaivai ia. Pea fakamanatu e folofola ʻa e ʻEiki, ʻa ia ko e taha eni e ngaahi folofola ʻoku ʻikai ke tuʻu ia he ngaahi kosipeli, ka kuo pau pē naʻe maʻu ia ʻe Paula mei he kau ʻaposetolo, meia Pita, Sione, ʻenau fakatalanoa, ʻoku te monūʻia lahi he fai ha foaki atu, he te maʻu ha foaki mai. Pea ʻi heʻene lea pehē naʻa ne tūʻulutui ʻo fai ʻenau lotu. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ko e taimi ʻoku tau felōngoaki ai mo e kau Kalisitiane kotoa pē, pe tau fetaulaki he māketi pe ko e hā, pe ko e siʻa kakai pē ʻoku fuoloa ʻetau taʻesio, ke fai ha lotu. ʻOua ʻe siʻi tukuange pē ke nau talanoa pē pea fai ha lotu. Kapau ko koe ko e tangata ko e kosipeli, tatau pē ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke faifekau, pea fai pē ko e tangata ʻoku fakaʻamu ke fakataha lotu pea ke toki ʻalu. Ke mahino ko e tangata ʻoku ke falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fai ha lotu pea ke ʻalu. Sio, pea naʻa nau mamahi leva koeʻuhi ko e siʻi fai pehē ʻa Paula. ʻE pehē ko ē ke nau toe fesiofia hono. ʻOku totonu ke pehē ange mo e faifekau. Ki he taimi ko ē ʻoku ʻalu ai mei he kakai ʻoku nau tangi, nau ʻofa ki ai. Kae ʻoua hangē ko e kau faifekau ʻe niʻihi, ui ko ē ke hiki vā e kakai. Ko e hā ʻoku nau lotu fuoloa, nau fakaʻamu ke ʻalu fakamālohi mo e ngaahi meʻa lalahi ʻoku ne fai, ʻo fakamālohi ʻaki e kakai. Tau fakaʻamu ke ʻoua naʻa pehē, ko e tangata kosipeli, moʻua mamahi, talatala tonu e kosipeli, fai ʻapi, fai ngaahi feituʻu kotoa pē ʻa e tala e kosipeli, ko e fakaʻamu ke maʻu tofiʻa siʻi kakai ko eni. Moutolu ʻoku fanongo mai, ko e fakaʻamu pē au ia ke mou maʻu tofiʻa ʻi langi. Hanga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo kole ki he ʻEiki, fō muʻa hoʻo moʻui ʻo taʻataʻa, ngaohi ʻa e ʻaho kotoa pē ko e tokotaha angatonu. ʻEiki, pehē pē ʻemau lotu mo ʻemau kole, mau fakaʻamu, ʻaloʻofa mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻOtua Māfimafi, ngaohi kimautolu he ʻaho kotoa pē, ke mau hoko ko e kakai falala kakato kiate koe he ngaahi meʻa kotoa pē. ʻAloʻofa mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, ngaohi muʻa ʻemau moʻui ke taau mo hēvani. Fō homau kofu mo ʻemau ngaahi moʻui ʻo taʻataʻa, pea ngaohi kimautolu kotoa pē, ʻOtua, ko e kakai te mau taau mo e moʻui taʻengata. Ke pehē muʻa ʻe ʻOtua Māfimafi, siʻo ngaohi e moʻui ʻa ʻEna ʻAfifio, ʻa e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻa Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou. Ngaohi muʻa ʻenau moʻui ke taau mo hēvani. Fō honau kofu fakahinehina ʻi ho taʻataʻa, ʻEiki. Pea pehē ki he ʻEiki Palēmia Huʻakavameiliku mo ʻene Kapineti, mo kimautolu siʻi kakai kotoa pē. Ngaohi muʻa kimautolu, ʻOtua Māfimafi, ʻaki e kosipeli hoʻo kelesi ke mau ʻilo ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻAfiona moʻui taʻengata. Mau tali pē ko e meʻa ʻi heʻemau tui pea mau moʻui ai. Tupulekina ʻemau moʻui, fakavaivai ai ki hoʻo folofola ʻaho kotoa pē, kae ʻoua kuo aʻusia hēvani mo e moʻui taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, fakamālō lahi kia Katalina Tohe mo e fale ni he kiʻi fakafaingamālie e polokalama ni. Fakamanatu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pea ko e efiafi. Tānaki mai kiʻi fānau pe ko e makapuna, lau e folofola pea fai haʻamou lotu. Lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē ʻi hoʻo lau. ʻOua te ke fakafalala he fanga kiʻi tohi ʻa e siasi mo e fanga kiʻi meʻa ko ē ʻikai te ke ʻilo ʻe koe ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku tau tui ki ai mo tau talanoa ki ai ʻene folofola. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻi he ngaahi angahala he moʻui, hanga ki he ʻEiki, vete leva kiate ia ʻetau ngaahi angahala, lolotonga ʻoku kei ala maʻu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.